O, fresh lumpia, first food. Ayoko ang fresh lumpia. So, nangalan na. Madi kaya tilumpia, uran niya nga klase tilumpia, gulay man, di karne man, madi kaya. O, nangalan na. Di ba, dama mauyong ko? Madamdama kayo pa shoutout, isimpa lang dito kani nga madi kaya nga imukba. Ay, pag ito'y mukbangi, kaya madi kaya nga makan, ah. Fresh lumpia. Happy birthday, kagagatiran ko po, birthday. Shoutout mo man, door ka lang. Yes. Fresh lumpia. Madi kaya, fresh lumpia. Ay, shit. Nasami pa man. Ay, sa mga hindi nakakaalam madi kaya tinasami nga makan. Kung kaya ti ketchup, kung kaya ti mayonnaise, madi kaya. So, dito titirae. Madandanagan na, to be honest lang talaga. Yeah. Madandanagan na. Pa-shout out man ken ni Orig. Kalang. Ay, 6 a.m. Ay, shit, nagsami. Putik. Dito kung punakon. Diyos ko, madandanagan na talaga. Kasano nga takanin dito eh. Napili kami. Hana, napili ka. Adumi lang ti kaya ko kaso. Dito talaga madikat ti fresh lumpia. Madi kaya ti. Oh, dapay melon ko panghimagas. Kita nyo damdama ada melon ko. Panghimagas. At dati. Isa lang. Padawa ko tleta. Kalagatin. Maladaet. Bulsugan. Huwag ka lang. At dati melon tayo, melon, maturay amo na lang dito kay madi kaya melon. O ikabil ko toy melon, madi kaya dito honestly. Uray amo na lang madi kaya eto melon. O. Melon madi kaya sa totoo lang ti kwati. Nagadukam mo okay. La apo, kay sabsabalian tay. Sabsabalian tayo iti mukbang, di ba? Iti mukbang tayo, dihaan tay. Ang kaya namin nagbuy-buya siguro iti rirings ko kada ko eh. Ito tinamlo katake, dito tubong kumukbang. Ited mulat sa amin kanina kun kagagatel. Ay nakagagatel pa shoutout mo na gado pa lang haw mo. Lapo. Agmukbang na guys, ana lang mag-shoutout abuyain da. Shoutout Belinda Verbo Peach mango pie, madi kaya ti peach mango pie. Dano ay ti drinks ko kay Cobra. Dito ti ango na pay lang kay madi kaya ti Cobran. Cobra. Lapo. Sana all guwapo tapos spaghetti, syempre madi ka spaghetti. Aditan. So, dito iti mamukbang. At dapat extra cake, ilagay mo dito. At dapat extra ketchup. Ilagay mo na dito, Diyos. May tatapon dyan. At dapat extra ketchup. Madi ka ketchup, di ba? Lapo iti imukbang ko, kaya dito yung madi, tapos dami iti twist na. Di nag-enjoy kayo itong agbuy-buyan, maragragsakan kayo itong kanekon. Favorite nyo ba? Madi favorite, kabulgura. Okay, shout out. Kanya yung magbuy-buya dito 105. Yung umuna ka nagkunaya kaya si Katik nakararagsatan. Lapo. Ako si Imaw. Anya yun una dito spaghetti ba? Kaya. Naimbag na rabiin. Thank you. Kastami kanya. O ikapay ketchup na. Kung kaya ti ketchup. Habil ko pa'y yun na pa'y maketchup na. Ayun, ang ati kaya ta nga makan kay kilawin. Ikan, kilawin, seashells, kaskas jay. Kaya ta dagita. Yang muna ka ay melon! Ay, bakit melon? Ag-comment kay, ano melon? Kay kiwar ko lang. Apay melon! Ala po. Ala, melon ti comment da shit. Ala kayo, apay melon! Ag-comment kayo man, ngati mo na kani, no melon, lumpiang gulay, no fresh lumpia, no peach mango pie. Hello, Dolor Patok, melon. Shout out, Mika. Hello, Sharon, una lumpia, melon. Ketchup, ay, duma kagarod kagagatel, wen. Nalalaka lang ti kaya ko nga makan, nga dagiti kaskas po eh. Nya nga kilawen man, yung uninam, ala am nga kilawen, kaya ta, melon. Samon to, inumenta ko bra, ay, asakay. Ala. Thank you sa 10 star Glenn. Shout out from Korea, Kagagatel. Timpa M. Kan Numadinak i-shout out Glenn Gagarin Malagayon. Thank you sa 10 star. Melon. Okay, melon. Melon. Oh my God. Oh my God. Shit, maululaw na talaga. Kikita tayo lang.
Kagagatel, madanagan na kun, idol na kami. Nilakay ko, nala po, Rosel. Okay. Okay. Okay, natpas ti melonem. Inext tayo ke. Inext tayo ke kwa. I-feel ko detoy. Fresh lumpia. Fresh lumpia. I-kuha tayo fresh lumpia. Next natin is fresh lumpia. Sausaw natin. Pag sausawan na may sausawan. Oh, ninam nepa. Nasami man yan. Tapos ngayang tilasa ti fresh lumpia. Kunin kaya ti fresh lumpia. Madanagan na ito inumin. Magnolia Dasalia. Shout out. Shout out ikatugangan ni Rosel Rafal. Tiana Montales, hello. Brenda Lynn, hello po. Ala ko kininam nagluumig. Iti, sarap. Po. Thank you sa mga star sender. Ito ko brati problema talaga. Madipay. Never ko niramanan. Detoy, melon, fresh lumpia. Okay, try etoy. O, itry etoy lumpiang gulay. Saw-saw tinasami. Ako, madi talaga tinasami. Di pala suka kumami na. Kakay na. Hello. Magpaapal ka lang kagagatel. Iti. Mahal. Shout out mo dagito sip-sip nga katrabaho mi. Baluarte, alayo ni nam shout out mo man dagito sip-sip nga katrabaho mi. Well, BJ Bayubay, alwada kagalag di kanto baling nga kobra, deta kobrahan mo inumen lunabsug ka. Well, so pas eto yan ang kontra inumenin. Pamilya Mirabel, Tamaura, shout out puro meting mira dagita madin kayak nga kanem. Napo. Okay, Fitch Mango Pie. Basta nasabi madi kayak. Oh, làm ý. Au, he. Làm ý. À. Xếp làm ý. Ang danong nasa atin, madi sa kaya ito kobra, promise, ito hindi talaga kaya. Uy, kagagatin, ngal-ngal ka ngal-ngal, yun yung danong wag yang kobra. Haan ka, madi, itikang kani kami, dagito yung madi. Ito yung never ko pa na. Actually, first time ko sa buong buhay kong iinom ng kobra. First time. Hanag kobra, madi kaya ti kobra. Madi kaya detoy. Iso, dapat melon juice kumain na lang. Di kaya deto. Madi nagkobra. Nagsami. Nabaling bang kakaninin? Shout out sa pamilya Simot. Shout out tayo AC. Bantay Ilocos Sur. Kanya nga ron, ba di inumin ito kobra? Haan ti isting kaya ko. Tapayan kayo makauawa nga nun.
Nag-live na nga agmukbang, dagitoy makan nga madi kaya. Di yung makita? E tiropa kay disappointed. Hindi ako natutuwa. Same as ito. Nung nag-isting na kaya ko ti-isting. Dito yung first time ko nga inumin ti Cobra. First time. Madi kaya ti Cobra. Eto yung pala ang una dito kay madi kaya kay sudya kaya lukatan. Ti pamukbang yung kanya kay balut, kilawin nga munamon, salmon, tanggigi, yellowfin. Kakitan nyo tadi pagules. Awang pa'y binasang nga comment ko. Haan mo inumenta Cobra, matay ka nga. Duwen, magnolia, haan. Ituwel ka. Sapay kumatamal tukang katsar, paapal. Hana nga paapal, nagmukmukbang nga with at least. Apay yun nila yung kay makauawa. O, ang spaghetti tayon. Yung mauawatan talaga dito yung mukbang ko. Agmukmukbang na, dagito yung makan nga, madi kaya. Honestly, madi kaya. When ezang gili, nabasa ko, maltukan na, kumachar ko na. Pinapaitan nga ng luto. Nga nang isip. Dagiti kaya ko kilawin. Ano dagito yung... Dito yung unay Cobra. Kasano inumin to Cobra. First time ko. Legit. First time. So nga kailangan tayo itry. First time kong uminom ng Cobra na ganito first time, is tingin inumin Nagbuyo dito, mag-amo ko tingiwan ko kada gumin inom Oh shit, namoy ko na. Oh shit, dito magbaga, dito ko talaga kaya. Nagbuyo, shit. Nagbuyo. Nagbuyo. Ay shit, basta agas. Oh, api kaya tanda kay kas na literal nga agas. Kas na agas. Anak nga na arte madi marud di ka pailang maltutan yung nina maisurok na man kanyak. Dagito marud ka kani dagito yung madi. Pabalik kustunan madi kaya. Pabalik ba ang talunan madi kaya. Pabalik ba kustunan? Api kagbukbang ka dapat ibuset? Ado kabagya itapari baka maamong suda kagagater Jemari baka yung ninam kay bay. Shout out Bulalasur National Anthem Shinichi Ogalino. Kilawin nga ukis at kayatang wen. Apay saan kamit nga mapan aginumen mahal. Mamaya mahal tatapusin ko lang tong kwan ko lalabas ako mag-inom. Ibusem kaga ala ibusem. Wen dapat maibus. Ala, nagpintas ka kagagater. Pwede ba ako tayo sausawi maulaw na. Hindi kaya at sausaw. Balot lakaw. Wen maro pa na makainin ng papasalaw timukbang. Sila mari prepiano kanin menu kanin kada yung ninayo. Apa sa ditalungan apari kagatel apo kabagyat bitawem. Ala shit. Kas pinayang timukbang. Remalin po ganay ko, hello. Gay Bramo, hello. Real, nalwada, Marcelina. Paunay, napulbe na, yung ninang uwem. Awan lang mo damog mo urali akin, nakatustos mo sa. Hindi, Maria, pa kami kanya tao pista balot. Nakaligot na ko.
Datan mahal na. Sos. Yep. Kaya gato. Dahil ko masay ko rin sa kalam. Ay, shit. Shit. Ay, shit. Madikalan pa. Ha? Hindi ko alam sa kung tinang-dry mo. Nagtanong ka sa akin kung time dry. Oo, sabi ko eh. Madikon. Madikon. Madi talaga kaya ito eh. Madi talaga kaya. Hindi talaga kaya. Nakan mo ipilit kagati baka matulad ka dagiti sisi nga nagmukbang. Ben! Mabalinhaan yan. Mabalin kustunan. At least na-try ko me. Hindi kaya. Di ba Happy Gaylit? Awan to pakpakatawa ka nga yun. Hindi talaga kaya. Ito pitchmingo pa. May salangkit tab ko. Pero may sami na dito. Oh shit. Nagbuyo. Ay nagbuyo. Ay nagbuyo. Di ko ba shit. Gusto ko na. Gusto na. Shout out, Ron Sehero. Snake wine, tinumem din. Pangala, ma'am. Ti snake wine. Tuwawan tuliw-liwamin. O, diba? Pa-shout out man, kagatal, bagbagaan man. Ni Mark Gerald Ortilio nga agsyat latang may atayo ni nanat toy. Shout out from SG Farm Inek o Gabar. Inka agtagayan la army no kayat mo pay kadua kayo ken over duty mabayag kagatel isardeng mo wen. Isardeng ko nagsakit ulo ko diya kayan. Hindi talaga. Kita niyo spaghetti nakadua na lang nga kuwatas o nagbasi pa ito mukbang ko ha. Rasawa man ato kadua kat katawaan na kamangmangan Rowena. Pagimasan na ganna. Yung ni Nam Rowena bagla kayong tanay masakang kalim rinabi. Ay ala. Shout out Francia Andres from Hawaii. LV Castropiano from Hawaii. Ay shit, nagmadit. Ay shit, dito ti madiko, dito ti up ti kobara. Ay shucks. Buyo. Ay, Shinichi Ogalino, shout out kagatin. I love you. Yung ni Nam, I love you too. Ay shucks. Asino ken basol. Siya. Yang kani Ma'am Jomen niya. Shout out kay ka-idol, kaket makisyaten, ket gururay ni overview mo, ti Marites mo, idol, weng narod. Ipakan mo ken dagita ubingen, sayang, iwar mo lang amin eta. Wen mahal. Maulaw na. Hindi talaga. Shout out Maria Mira, shout out man Jovi nga taga Malate, kagagatel. Uminom ka sa kadram nga danumen yung ninam. Bahinga ng tubig, ayoko yung cobra talaga. Happy birthday, kadwa ka ni Gabe Ramos di Canada. Ipakamukan mi di, madina kaya eto Ma'am Jong. Isardeng mo, tadi na kanto kay matulad dagiti sa Bali, wen, isardeng ko talaga. At least na-try ko, di ba, namuha tila sa tikobran. Agas talaga, literal nga agas. Asakay. Rochelle Joy, ang ko amo agilo, ang amo tikwa. Amo timang simpa. Sila ni ko namin. Shout out Hyacinth Kapulong from Pangasinan, MCM, analang, at Bagyo na kagagate, bawal rumwar. Nay, maungtan na to kay ni Kwan, ma'am MCM, ni overview kay nakapakada na ko kay Gilaw ni Marites. Ang mauyong kanto ngamin nga mangan dim kaya. Ay ala. Tapno ngord na iba. Ang sakit tuloy to ulo. Yung ni nam ibusen when ibusen kanya kay ni Gay Bravo sa kung ngarod kayan. Aguray man ni overview ti Chismis Moon kagagatel correct. Ako kayan. Ibusen nagwapo ka pay kunan ni Rowena pagibasa. Laa po, Diyos ko eh. Laa, nagsisina kayo na talaga asawa.
Kalukalike mo, edi kagagatel ni JB Bakilar, nagpogi. Ay, ala. Small T. Ay, ala. Lalo, no, di kas, sanay, eta ko, bra, madi-epekto na kanyang, okay, sardeng kum. Pa-shout out man, kagagatel ni Bambang, umiinom man yan, yung inanaktuyen. Good luck kanya, teka, takaginom. Okay. Okay, bye.